Lungsasibo lipiu Tingwang natudi thonkiu-e, aliu Christmas gadi mathang muijiu mathakhai, aliutu New Year adao ludi aliu mathang muijiu mathakhaide. Tuhoi kanam kachangbo gu matha rabo wan-ga nabam aliutu nang nabam chamkhaide. Natu thon malamga aliu kadihpiri gu entertainment gadi tu aliu kamwi kamga natu thon minjiu thon mara, pana pana kangambo phungpadjiu natu thon sande. Aliu pating katheng kathonbo aliutu bam chamkhai raleng nang majang khakhai khelo chiubo leng kasuanbo iniu Emmanuel Nazareth Jesu jengniu thank you. Amen. Lin ne de, phuilu de. Thank you da. Chiusai, aliu matha kabo moi ngara pana pana tu phone khe kabam je, pi volume ra masi khai madan lo. Kaning ma dala kaning dadi. Phone chipa dalo pi. Phone ko ron da so mi manang no kanya gai si ya. Ni liam, ni liam da le. Hong kai si mi phone no manang mara si ya. Alan je, saokumai items hungwan am mabam sai, rai si khai khilo. Maksai aliu sima naliu khun bam chiusai di, wangtang kalau di bamme sijeng gasu. I haisi kam haine, i haisi kam haine, sam rai sama. Tingkhai khilo. Oi, akam di, akum kam tha di guitar biu ali ra je. Kam si ra rang bo je. Second ni wa, lam bo je, kum ne di ali, di ali ra we. So ma na so, tiki kang ya. Ma to ma, ma to ma. Mani ye. Kadi masan bi yen thai ne. Ntang lam sa lam sia. Kat mo ma yo ko. Tiu, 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 masu masan gu he. Liu ajiu masan mai da. Hello, hello. Rankhaibo Arapiu tu wangao sune. Siga i matabo pui lakge. Palun tinggen raopen kumjiu pen bamme. Karingbo singbang sungga si. Tinggen maidung matha bamme. Manjiu bamne siga si. Israel mai maluang putga. Namdi genlam kapjiu hui bamdi. Nang khong ngam ru ga jo jo ma. Siga lungka magenthiubo bamliudi. Charaoga tazainiu lungsa khai. ba. Hai gu ling lang hai bi khe. Chiujiu tadsu khe Zion namai. Mai phui ra phui mai. YouTube ga tham da. Pamakendi boram wangtang ra. San sama pun da lam buga. Tuhoi kamjiu magenthiu bamdi. Aleng tinggen rapen mathabo penne. Jio the mai Airtel thin da. Airtel. Lun ching gu quality sa rung wi sia. Karingbo singbang sumgasi. Tinggen maidung matha bamme. Amanjiu bamne sigasi. Israel mai malong butga. Aliu wibo namdi wangtang dasai. Kadih magenthiubo maning lan lakge. Live gu link e tin ro. Mili poinai suang di bora. Masenbo nai mathabo pikhai piu-e. Karingbo singbang sumgasi. Tinggen maidung matha bamme. Amanjiu bamne sigasi. Israel mai malong butga. 50, 50, 50. Hai cha, hai chiulo. Nang Jio thinba? Jio thinba? Jio thinba chiu na? Ha? Ilungbo ram kadi haitu. Hello, hello. Kani kai. Ilungbo ram kadi haitu. Hello, hello. Dedoniu i saodiak ralo. Tinggen masan mainai. Tingwang ju ngara khonlulo. Jerusalem jikdui Tingwang niu. se. Achi si paliu tu phuini ra live link live lang wangbo. Wang makge, wang makge. Nameng malang kabammi mai pulung samne. Mai nalung chaleng leng tiang halang bammi chalu chaleng leng khane. Bam bam ga. Changem laya chabeng kaphi ya. Nameng malang bammi saso. Bamba. Wi chaleng, chaleng kaleng karu chap khai khalo. Hai chap khai khalo. Niu chalui thiu kamam karu na chaleng leng sui pi wi-e. Chap khai le. Tuhoira naimi palam kabam maidung. Naimi palam kabam mi. Second bench maidung, thank you. Tingwang tu thon mai thon khen na. Naimi palam kabam maidung chap ya. Naimi ngailam kabam maidung tong thaya se beng phi ya. Chaleng kaleng ji team nia rabo-e. Hailam rilam ne wilu piu kakam kam tha kam ya. Halan ji widao kakam tha kam thiu group nia rabo chaleng kaleng de. Sikum di si ma dola. Rilam ra wilu piu kam kam tha kam ya. Chakabam hina chaleng kaleng group ra widao na kam kam lam. Ellen sude ni kaya. Dila. Dila. Kum lang ga lang ga. Ni ga chiu khalai de pung ga. Seng bro. Wang chingam khoi lilo. Live tha bambo-e. Rimane aliu lungbo di hai. Luidiu kabasanbo nam. Naliu. Ramlong hina di charapen niu. Watem kagu. Chamai hina kamaitu aodao-e. Rimane aliu di amai kalungbo ra. Hello. Ai, cha hai chiniu kazum dudi, cha hai kila pikhai lu. Chiusai, tuhoira, aliu cha kasabo si break pane. Break paboga aliu joker leng phone pikhai. Lima puluh ni karama. Hey, thank you. Chak sap diang, wa kasia dinkhai mak kasabo. Nto kharaya. Request. Kane chunra, maipui madi, aliu madi, akhang madi. Kanam thumi masai sui, pane pane, kaden kabam hina kam di kam khailo. Wan di ji bam khai. Anai, aliu nai wa kam kulubo. Kasia, kakeng kam du di. Rai jen tao khaine. First ga, Wulan piu gu request. Idin khai raya, piu jen khai. Wulan piu gu request. Thaikumra, maningbo piu anai khania sung, iniu nguijiu, apum zan thiujiu, jikiu lak lakjiu bamme, church nutang kheng thiu mui khai kelo. Paniaga, Gracie piu gu request, marriage thiukhai jame. Haiga si kam di bira thade. Thaikum gu, changi gara, akambo tu, kam maha mine. Delo sai kalung ga bamsai, kalung mi kangtu. Kam chamai kapad jianiu, Imphal lamhen bai milo chiujiu lamsai bine. Wichamdin piu. Haiga headline nukang kasia chiu keng kijiu mai. Nihin ATC kamra, rangginbo si, mao mide. Atu chariu, chariu si, maidi sisuan makge. Akilung gara, pala ngulajiu. Haisira, kamtane chiu mathiu masuangga surrender thiukhai-e. Aram Khomlong ga, birthday gu, chief guest leng kusaira i tad sui-e. Pachali ga khangkiangmai. Khomlong gu kating khangkiang thiujiu bammai yo. Maitu, khantiabo ngam kamta mi sulo. Naliu nahdung, paliu hiupo kamakmai, npam nadung kang naliutu nuijiu paliu la thiu mine chiu-e. Haiga, keni din mak dia. Kam madu dung. Pui mdi, piu mdi, tana bam sa keng thale. Nthai kumra, tana bam kasame kengju mijiu, ikum kasai gara, wahina makum muilu khe. Mani gu piu gu request. Wilan piu anai gu tana bam si, pakhao si majoi mine. Haisiniu, mai hina si tana bam du check kam mui khe. Maipui masai lamsai. Tana bam sak ni paliu zan dinkhailo chiusa si din dinkhailo. Tana takhao sak ni makang lo chiang me. Haini lamniu number 1 ga wilu pui. Tana takhao keng mine chiu. Ngang babam ngang kamsai. Kaisuang wipui. Pakhao si majoi mine. Machunlungpui gura, papum madai padjiu. Sisi, changi lusai, operation kam mi sune. Maisi kampui gura. Doctor maidung kangniu family na. Kamasanpui. Kamasanpui gura doctor niu charui masiam khai tami. Pachali ga lungwipui. Lungwipui gura. Tana takhao nai pampum si trong mijiu. Tan matan sajiu bamme. Kakheng thiu mui khailo chiu-e. Wilanpui. Wilanpui gu tana takhao alenju mijiu. Wilanpui niu koilas kono ta. Lungkhang wipui gura, tana takhao si, pakak kasai le. Tana takhao si nle tat. Haisi mainiu atu dinkhailo chiusa sui dinlo. Wizan nungpe gura, tana takhao si taro ju mijiu. Diron puitu, thin mating khaira, nai kam tang sai jiu bamme. Tana lungwang lan rami. Haiga, tana thok sadam, sim sasui tana lungwang kran karamra, wa makom mui dra pageng bammine. Haiga si. Ndi nungkang kumram na. Tuga, kaden sipui ra khai wang tang ma. Ndi lamniu. Ngaoraipui gu, tana takhaora, takhoi tang wadi bera hajiu bamme. Themkhai kani theng, themkhai dung khai-e. Kachun puibo cham din paijiu ba. zan khai ni din silang de. Sajiu lakpui gura. Chahiu chania sai, tana lungra kum. Si mating matai tingga, chahiu chania pana phungkhang phungkhang-e. Maning bamliu. Maning bamliura, tachun kuibo siniu, tuhoi katangra. My hailing party. Maning bamra, pana lunglanra, agunbo niu. Nchun suan sita tad kabujiu bam mine. Wijanuangpui. Wijanuangpui ra agi kazu pabe lamang nung kamijiu niu. Tana lungra si pawan thembi tadmi sune. Zulu benam piu ma ba. Akinam tara Kamsanpiu tu present pi khoilu te khoilu ni thiua. Kuma Kamsanpiu tira papam le khanglo thiuse. Dani Christmas kama, Christmas teng kalu ma bida. Present pijiu pi khoilu ne thiu. Thank you, thank you bo. Chiga ne Kamsanpiu sulu sajiu pi khoi kalen ma ne. Atu khang malin dalo. Thiu thiua. Aliu jokang kabamme hina si, aleng present kapi si, hapta khat chakong si khangkhat kiga khai khai ra. Kanam chuba kiga hung. Sibo chakong ni aliu di chari bidi chakhang ma muna. Chakhang ra, chakhang ra te. Nai masang aki gu chakong mai khulun tiwe khang khailo. Atin ni kam pang kumlo he, nam pam ne tian de chakhai bida. Chumar boi. Aliu, khasan arong mana hai na. Siniu news kumbo de kumbo pa kiu tingga. Patu kei mathiu kunu mara. Haibo hall pad kamangga aliutu manu sai manu lulo, aliu mathiu si thiuse, haiga ni compromise kam pakhe. Waga se, kiu, thiusu maksai di, sikum made kam maksui. Waga se paliutu kei mathiusu sara. Haiga siniu ti aliu. Gi kasuban gi lu se compromise di kam na te. Ni khai. Sai, kalu sira, Jos pui ni pabo tide i. Acting ga ni tilo kam si ma, thai siniu Jos pui ni kam na ba. Agu tang kama kimi papa le na ba na. Aliu mathiu kha gu haira. Jos pui tu sai sai kong khai kham bira ba. Nkhomlo news, iwe. News headline di kha me. Chalakeng niu ariga abang kamrit khaibo. Number 1. Headline na haina. Nia. Namai zan mathakbo wan-ga kawi kasa. Chiu-e. Chiusara headline khat kuse. Chiu pakibo. Chalad gasu abang kamrit, chalad gasu bangrit phungbambo wicham dinpiu chiu-e. Chiu kamse piu si headline khai ga wi ka. Paka khat dinkhaibo chiu si dintang makbo chiubo, sika haiga raokhaibo chiubo se. Palam si, Joseph kasia tang kama tina din name. Chalad gasu bangrit phungbambo wicham dinpiu. Chiubo chi, wicham, kamsa di kalun din gu detail hai din ga din sut kala bane. Hai pahang li di simkha. 2022 Christmas ga Kuilong lam tadlujiu, Christmas kam taronjiu, daolusai ADC candidate thiune chiu dinkhai lujiu alang chiukhai mide chiu-e. 2023 chabam hiu khat gasu tuhoi tangbo pabang ripjiu bam mide chiu-e.